Hallo Leute, die Eva Carja, Tasula gon gwil shiv ar fod gehintach agus gwil shiv slán sa bháilte. Tasula gon gwil gachtainna a gwibh ag éisteach leis na troracha atá fáilte gwin on HSE agus on Realtas agus gwil gachtainna ag fannach taobhaistigh agus gwil shiv ag tuair taciacht do bhordistí agus gachtainna síthach mar tá sé Jackar sa lá tá nniu ann agus caithim muid ar fad a bheith ag teach le chéile chun taciacht ceart a thuirt dá chéile. So, sulla sim leis an ceachtain nniu just bhí roinnt fábanna a gcuin an seachtain se caite madra leis an obair, so bhí mé deagháil leúpla sibh sé ar an déirdín agus ar an ine agus an sin tháinig roinnt dalta rais cúm. So look, dá riar lads, níl sibh ag léamh na troracha agus an sin tá sibh denmh námhord orthú. So lever dó lé na troracha atá isteach i ngach filtán agus den an rud a iarm ar a bhíana. So, ní gádaíomh éon ríomh a cheola cúm le green graph nó le obair. In áiríir seachas mátá an tróir sin scríofa ar an leathnach. Don fórmhór bíonn Microsoft Form is seach sa bhiltán, agus an sin caithfidh tú an Microsoft Form sin á líne is seach. So, muna bhfuil an form sin ag teacht suas, brúann tú ar an nasc agus an sin osclaíonn sé. Brúnar. Brún tú ar an nasc agus osclaigh sé is Safari nó Chrome nó PowerPoint nó Firefox nó Payroll atá a gut ar de riomhre. Muna bhfuil sé obair nó ag oscailt mar seo is seach muna bhfuil sé teach suas mar sin is seach i do OneNote. So má líonann tú a seach é sin feach tucha sé suas an seo cúm, so bíonna is a gom go bhfuil sé janta agat. So mar sin ní gádaí bhéon rud a cheola cúm trí riomhos bhí cúpla sibh sé chur ceist module sin ach má tá tú ag líne isteach na formacha má tá tú ag breúir submit an sin taréis an submit ábhrú tucha sé suas an seo cúm so bé is a gom go bhfuil an obair janta agat. So le sin janta is féidir linn bugarráid. So inniu bé sibh ag léamh agus ag éisteacht, so bé muidir cleachta na scileanna sin, béis fir cleachta na scileanna éisteachta agus an scill léthireachta. So béis fir géisteach leis an scéal Goldlo sin an die drei agus béis fir freagart na ceistena ar an bhuairm seo. So má brúann tú ar the germanproject.com chucí an siomh seo suastíobh. Feici sibh an seo tá an Germánis scríofa an seo agus tá an tape an sin, so má brúann tú ar play. A translation of the tale for the German experiment. Es waren einmal drei Bären. Ein Bärenvater, Is féidir é a leanant eine an sin Bärenmutter und ein ein Bärenbaby. Sie lebten gemeinsam in einem gelben Haus und so weiter und so weiter. Gemeinsam So, brew ar play in einem gelben agus an Haus sin lé leis. mit einem roten Dach. So nuair tá an scéal hart nuair sricann sibh an deireadh híos an seo. Ich werde nie wieder Brei essen. Is féidir leat me leis go. Is féidir leat dul ará ó rais chuig an firm ar an OneNote agus na ceisna sin a raigart brú ar submit agus má tá fiber bit a goibh an sin is féidir libh cínte riomhfost a cheola cúm. Ach nuair tá an seachnóméid de sin deanta agat agus tógadh sé sin thart ar 5 nó 10 nóméid a gcuibh na ceisna a raigart sin deire leis agus sin an ceachtainta denniu. So le sin ráite bígí go maith bígí slán sa bháilte fánaigí leisteigh agus an sin le ró mé libh ar bell.